What's up guys? Si Elijah gimaoy na. Ayun siya. Gimaoy na bata. Kadi kaligog dagat. Di kaligog dagat. Ayaw. Kaligog dagat. Gimaoy na. Karon. Naligo sila. Takot ay karong dagat guys. Ito sa kopitin. Karon imi kaligog dagat guys. Gimaoy ang usa. Gimaoy si Elijah. Karon guys gimaoy na. Idil sa kopitin. Karon dagan kay nangaligo. Dagat.